Mangkèn, ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, Pa'. Enjâ' ma' ler-meller ghâllu sè dinna' kan. Rombongan naè' ka attas pao. Ka ennem, ka bâllu', Pa'. Pas nyambi bujâ mangkèn. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng adâ' sakalè. Engko' ka Madhurâ 6 arè marè rèya. Jangan ada pulang. Kalau ada persoalan, rembuk dengan pengurus. Ta' osa bâdâ sossa, maghi dinna' engko'. Pas bâdâ sè nangès, santrè. Toron ghulâ dâri masjid, pas bâdâ sè mateppa' ghi' sandal. Èpapolong kabbhi bân ghulâ. Coba tang santrè apolong kabbhi. Semua yang di pondok dan di masjid polong kabbhi. Bâdâ 500 orèng apolong. Langsung ghulâ tanya, "Sapa sè mateppa' tang sandal?" 5 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Jujur, di antara kalian, sapa? Pas bâdâ sè nangès, Pa'. Abdhina, Kèyaè. Dâri dimma, bâ'na? Dâri Bungatan, Situbanda abdhina, Kèyaè. Pacarron, tèmorra Pasir Putih abdhina. Bârâmpa taon mondhuk? 6 bulân abdhina, Kèyaè. Masya Allah, santrè anyar, bâ'na. Èngghi, Kèyaè. La mateppa' sandal kèyaè, èngghi. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ, Pa'. Bagus. Èghâbâ bân ghulâ. Bagus, Na'. Toron ghulâ, Pa'. Abâ, ma' becca' tang sandal, jhângkong, jhâ'. Ngampong ghi' buru sakejjhâ', Kèyaè. Tegghu' polè, pentel bân ghulâ cèthagghâ, Pa'. La, la, ta' bagus kèya bâ'na, la. Arèya sè matè pèsan tang sandal bân lagghu. Sampè' subuh, Kèyaè, ta' sarèn. Makè la dhu katondhuy jâ-kajâ, katondhu ghâbây kopi dhibi', Kèyaè, mempertahankan waktu mustajabah. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Abâ, ma' ta' tèdung, Bânjong, ta' ngèdhâ abdhina, Kèyaè. Masya Allah, ko' jhâ' du'aaghi bâ'na. Nyambung bân atèna bengko, Na'. Ayo, ènom sakonè' terro cerdas, ènom sakonè' terro cerdas. Èpaghemmet kopina kèya dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èabi', Cong. Malè cerdas kè, colon ma' cerdas, bâ. Engko' mèlo sa'ar monga' rèna, Dik. Rogi malolo dhâggi'ân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-qail fi kitabihil karim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram, minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wat tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Hadratal kiram, masyayikhinal afadil wa ulama'anal kurama, para masyayikh, para kèyaè, sadhâjâ ghuru ngajhi sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, wabil khusus seluruh jajaran takmir Masjid Sokambheng, tepatnya Desa Kebun Agung, Kecamatan Kota Sumenep, Kabupaten Sumenep, semuanya yang saya muliakan dan yang saya banggakan. Alhamdulillah, hadir malam ini Bapak Kepala Desa, Pak Kalebun, yang dari tadi sudah mendampingi saya beserta perangkatèpon. Hadirin kaum muslimin muslimat, para undangan rahimakumullah. Bersyukur kepada Allah malam ini kita dipertemukan. Al-Fakir Abdul Malik Sanusi dari Beringin Rak-Karak Bendebesa. Kali pertama kaulâ hadir ka ka'anto. Sapanjang kaulâ odi', 26 taon kaulâ dhâddhi kèyaè, buru mangkèn paju ka daerah ka'anto. Alhamdulillah. Ini merupakan pertemuan awal yang mudah-mudahan terus berkelanjutan. È dhunnya apolong, neng akhèrat moghâ-moghâ padâ èpapolong neng sowarghâna. Kemasan acaranya dalam rangka peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dikemas dengan pengajian umum. Moga-moga kaulâ bân panjhennengngan kabbhi sadhâjâ ètotta'na barokah sareng Allah. Ada doa yang selalu dibaca oleh Baginda Rasul ketika memasuki bulan Rajab. Kanjeng Nabi nèka selalu berdoa. Du'ana Kanjeng Nabi, "Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Roma." Kalau saya terjemahkan, Allahumma, adhu Ghustè, barik lana, moga-moga ajunan aparènga barokah, Ghustè, lana, dâ' bhâdhân kaulâ, fi Rajaba, è bulân Rejjeb. Alhamdulillah, mangkèn peringatan Isra Mi'raj teppa' ka malem Rejjeb, bulân Rejjeb. Walaupun tanggalnya tidak tanggal 27, tapi bulannya adalah bulan, tidak hanya bulan Rajab, Kanjeng Nabi adu'a memperoleh keberkahan. Wa Sya'bana, ay wa barik lana fi Sya'ban. Totta'èn barokah jhughân abdhi dhâlem, Ghustè, keberkahan di bulan Sya'ban. Can rèng Madhurâna bulân Reb. Wa ballighna, padâpa'aghi omor bhâdhân kaulâ, Ghustè. Palanjhângaghi omor bhâdhân kaulâ, Ghustè. Ramadhana dâpa' dâ' bulân Roma. Ngèrèng adu'a sekali saja ikut saya, adu'a. Moga-moga sè atanè barokah tanèna. Moga-moga sè adhâghâng barokah dhâghângnga. Keluarga kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ moga-moga èparèngana keberkahan. Sè hadir malem mangkèn moga-moga sadhâjâ akan mendapatkan keberkahan dari Allah. Ngèrèng noro' bunte', bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Kalau saya lagukan begini. Allahumma barik lana fi Rajaba. Bisa diiringi nanti. Wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ngèrèng sareng. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadhana. Lalu rahasianya apa, Kiai? Kenapa Rasulullah ketika memasuki bulan Rajab memohon keberkahan? Para hadir, bulan Rajab, bulan Sya'ban, bulan Ramadan ini dikenal dengan Syahrul Hurum. Bulan-bulan yang dimuliakan oleh Allah. Ada banyak pelipatgandaan amal. Ada obral amal. Barang siapa yang melakukan satu amal kebaikan di bulan Rajab, maka ètèkel bân Allah sama dengan melakukan amal baik 70 kali lipat. Mèlana abâ' tarè parèngana keberkahan kakencengngan ngalakonè apa artinya ada obral amal ketika kemudian kita tidak mampu melakukannya? Mangkana neng è bulân Rejjeb, ayo perbanyak amal baik, apasa, menghatamkan Al-Quran, istiqomah melaksanakan ibadah. Kemudian yang kedua, memperbanyak soda. Mungkin biar asadhâka'a napa, ghi? Ya, lebek-serebek satèya rè. Sodako itu tidak hanya terkait dengan harta benda. Sodako itu tidak hanya terkait dengan benda, uang, beras, pakaian. Bânnè nga' ghânèka. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kullu ma'rufin sodaqah," bahwa setiap amal perbuatan baik itu adalah sodako. Asapowan masjid, karena Anda merasa bahwa masjid ini adalah Baitullah. Asapowan masjid, abersihan, malè orèng sè ibadah è masjid nyaman, perbuatanmu itu adalah sodako di hadapan Allah. Mowang duri è jhâlân, lo kok ada paku? Èkèr-pèkkèr, mon teppa' ka bâna motor orèng rè ghemmet rè dhâggi' leddhu' rè, pas. èbuwâng bân biyân untuk menyelamatkan orang lain, maka perbuatanmu itu termasuk sedekah di hadapan Allah. Paling sedikitnya sedekah, at-tabassum sedekah. Senyum itu adalah sedekah. Dhâddhi, mon lebâk dhi' ta' andi' pèssè, jhâ' teng-nyorotheng malolo. Terutama ka sè binè'. Kè'-lakè' ini punya tanggung jawab apa? Belanja, kan? Mon abâ' ètobâng Bâlândhâ, Pak, buruna ghu ma' neng lem Indonesia. Dâri Sumenep bisa buru ka Bândâbâsa, compo' ghulâ sèngko'. Bupati pertama nèka dâri Sumenep. Bupati pertama Bândâbâsa nèka. Nèka dâri Sumenep. Palèng lonca'an ghu ma' antar kabupaten, mon ètabâng Bâlândhâ. Tapè mon ètabâng belanja, Pak, ngantola ka Malaysia bân ka Singapura. Bâdâ sè dâpa' ka Jeddah, Pak. Arè urusan belanja arè bâk rèpot. Apa polè teppa' ka nè'-binè' sè bâk ngoso'an. Ngètèk sè lakè' ngoca', "Lè', saporana satèya, Lè', yâ. Mon ri'-bâri'na ko' mampu abâlânjhâi bâ'na 50.000, Lè', saarè. Satèya toron, maaf, Lè', ekonomi lagi merendah." "Bârâmpa, Ka'?" "5.000 satèya, Lè', saarè." Ngetter sè lakè'. Mon teppa' ka rèng binè' sè mapan jhâ' ta' ngoso'. Mala sè binè' ngoca', "Tèghâl, Ka'. Jangankan dari 50 turun ka 5.000, Ka'. Wallahi, 1.000 sakalè, Ka'. 1.000 pon, aku ridho, aku rela." Dinah pon, Ka', tambâi mèsem sakonè' sanèka. Karena senyum sedekah. Iyâ, tambâna mèsem bân ko', Lè'. Kan rè sedekah ka bâ'na. Apa can sè binè'? "Iyâ, Ka', terros mèsem. Bâlânjhâna korangè, tambâi mèsem bân arè. 10 arè bân mèsem malolo ka engko', Ka'. Mon ta' èpatar ghighina bân jhâ' ngoca' engko' bân engko'." Para' ngoso'a sè binè' rè la. La, dâ' remma carana, Kèyaè? At-tabassum sedekah. Terutama nè'-binè' rè palèng ghâmpang maso' ka Rejjeb, napa'na sè èsedeka'aghina, Kèyaè? Ingat, "Kullu bud'atin sedekah," kata Nabi. Apa yang ada pada tubuh perempuan, itu bisa disedekahkan kepada suaminya. Nah, ghâllu, yu. Dhâddhi, empèyan marè dâri pangajiân, dhâggi' entar ka sè lakè'. Tanya suaminya, "Mas, kenapa dulu kau persunting aku, Mas?" Tanya bhender, "Kenapa dulu kau kawini aku, Mas? Jujur loh, kamu seneng apanya sih sama aku, Mas?" "Apa, Lè', ma' bhuru tanya satèya?" "Loh, Rajab, èsedeka'aghina." Iyâ, mon sè lakè' pas ngoca', "Aku suka itu, Lè', pipinya kamu itu, loh." Iyâ, bâgi pèpèna bân arè ka sè lakè'. Ghânjhârânna rajâ. Napa pon sè, "Iyâ, ko' senneng ka riya'na, Lè'." Iyâ, riya'na jârèya sè bâgi bân arè. Makanya ibu pada saat masuk Rajab, tolong berdandanlah. Bahagiakan suami, kan itu sedekah. Bibir, Bu, bibir empèyan, pamèra, mon bâdâ sè lakè'. Sèngghâ sè lakè' takerjhât ngabâs bibir. "Ya Allah, ada buah naga di hadapanku." Mon la bibir ko' jhâ' buah naga, kala pèra' èkombi' bân sè lakè'. Jhâ' neng dâpor malolo. Dâmma, Lè', dâpor, Ka', mara kalowar ko' bhuru dâteng alako, Lè'. Ya, ko' ngocèk sambel ta' marè, Ka'. Tabâng bân sè lakè' ka dâpor. "Ya Allah, mè' nga' butomang bibir, Lè'." Sapa sè ngejjhub nè'-binè' sè nga' butomang? Yang kedua, parfumin bhâdhân, Bu. Karakter suami tolong pahami masuk Rajab. Karena rèng lakè' rè ta' padâ karakterra. Bâdâ sè senneng ka lè'èrra sè binè'. Bân arè ciom lè'èrra sè binè'. Sampè' ngep-nengngep ka gu-bânggu sè binè'. Berarti nè'-binè' andi' lakè pemburu leher. Bâdâ kè' lakè sè ta' endâ' ka lè'èr, ta' patè dhing-nyèddhing, molaè akabin sampè' sè ta' endâ'. Nyorsor ka kalèncap, nemmo lolo bân arè dhing-ngadhing. Karakternya beda, bâgi nga' wong-ghuwâng ro sè lakè. Lah, pokok nè'-binè' pahami karakternya. Apa sè kèra-kèra èkasennengngin bân sè lakè, parfumin. Karena itu juga bisa memberikan tambahan pahala di hadapan Allah Subhanahu. Lakè-lakè dâ' remma carana? Nah, di masa bulan Rajab ini tolong ajak istri kamu untuk memperbanyak amal baik. Berjamaah, ketika kemudian ada nih panggilan tarhim subuh, "Assalatu wassalamu alaik." Salebu subuh nga' roro. "Ya imamal mujahidin, ya Rasulallah." Mon la nga' rèrè, jâgâ, Pak, jâgâ. Mon sè binè' teppa' tèdung di samping kanan biyan, dhek-dhek pèpèna sè binè', sot-kosot, "Dek, "Ayo bangun, Dek." "Bâdâ apa, Ka'?" "Yuk, sholat, yuk, subuh bersama. Dhunnya akhèrat ko' bân bâ'na, Lè'. Wallah, è dhunnya bâ'na tang binè, Lè', kelak di akhirat kamu juga, loh, yang paling cantik di antara deretan bidadari di surga Allah." Lebur ta' lebur? Akalèya' sè binè', "Duh, Ka', capè' ko', Ka'. Lesso." Èghellu' bân sè lakè', "Ayo bangun. Ko' capè' sih?" Nyaot sè binè', "Du kalè kan merrè ghulâ sampèyan malem." Can sè lakè', "Padâ, Lè'. Engko' enga' sè èlang kèya mon tengngèng jâ-kajâ, Lè'." Pas èpèkol sè binè' ka jeddhing. Iyâ la car-kacaran sè binè', "Mau kau bawa ke mana aku, Kak?" "Ayo wis ka jeddhing, mandi bareng yuk hari ini." Coba ka dâ' jeddhing sè binè' ngoca', "Mas, tolong turunkan aku di sini dulu, Mas." Pas èpandeng sè lakè', pas ngoca' sè binè' è dâ' jeddhing, "Wallahi, Kak, kaulâ bangga punya suami kamu. Kaulâ senneng andi' lakè empèyan, Kak. Ternyata empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi kecantikan kaulâ, Kak. Empèyan laki-laki yang tidak hanya mengagumi keindahan postur tubuh kaulâ, Kak." Pas nyapcap aèng matana sè binè', "Kau tuntun aku menuju surga Allah, Kak. Kau tuntun aku menuju ridho Allah, Kak." Pas èghellu' sè lakè' è dâ' jeddhing, bisikan kata oleh seorang istri, "Tolong, Kak, sejak malam ini, cintai aku karena Allah, Kak. Sayangi aku karena Allah." Pas ètarè' sè lakè' ghâlem jeddhing bân sè binè', "Tolong, Kak, malam ini peluk aku karena Allah." Neng dâlem jeddhing, merrè polè sè lakè' è jeddhing. Can sè binè', "Abbâ, ca'na solat, Kak?" "Enjâ', Lè', nutut, nutut, ghellâ' nutut." Tello kalè, iyâ ta' arapa tello kalè samalem. Tapè mon tello kalè samalem, adâ' sè la soro ngimamin sè lakè'. Lo', Pak. Allahu Akbar. Can mattowana, ma' dâ' iyâ carana ngimami sè lakè'. Èngghi, Pak, kèrè pocobon kènè' ghâdhâ' sakalè, Pak. Coba, Bu, Ibu, jujur, kalau sampeyan punya suami yang bisa ngimami, senneng napa enten, Bu? Kalau Ibu punya suami yang bisa ngaji Al-Qur'an, senneng napa enten? Pas patakbir ghâghâ' andi' lakè. Allahu Akbar. Makè mattowana jâgâ, jâgâ mantona wangi mami. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Lebur ta' lebur? Sè sossa mon andi' lakè, bâ, ta' patè tao. Imam, Kak, iyâ, Lè'. Si pas nèkang. Arè kan ulang tahun solat satèya arè. Mi'rajan. Can sè binè', "Ya Allah, bâdâ masalah lem sarong tang lakè." Bâdâ sè dâ' iyâ, Pak, ètampè nga' rèya. Bâdâ sè rapet nga' rèya. Pasti gua. Deh, mencoba angin, abes. Kèrè sè nongngep apa aja. Lah, kenapa Kiai kok menjelaskan itu? Lah, ini ulang tahun sholat. Saya lihat gerak dan praktiknya orang banyak berbeda hari ini. Padahal di masa Rasulullah tidak ada khilafiyah tentang itu. Kenapa, Kiai? Karena dulu contoh langsung dipraktekkan oleh Rasulullah. Nabi bersabda, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Ayo sahabat semua, shallu, salat kamu, kama ra'aitumuni usalli, seperti kamu melihat aku salat. Jadi praktek langsung dicontohkan oleh Rasulullah. Ta' osa mokka' kètab è masa Kanjeng Nabi. Contohnya langsung ke Kanjeng, ketika Rasulullah takbir, sahabat melihat seperti apa ketinggian Nabi, ètèro, ya persis sahabat. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdhalul qurun qarni." Paling bagusnya masa di mana ketika masa Nabi masih hidup. Kenapa? Contoh langsung ditanyakan kepada Rasulullah. Kanjeng Nabi aruku', èabâs bân sahabat, tèndhâ persis. Kanjeng Nabi asujud, apa saja yang menyentuh ke tempat sujud itu, èabâs bân sahabat, tèndhâ, Bâ. Ghulâ bân panjhennengngan mella' mangkèn, Kanjeng Nabi la sèdhâ. 1444 Hijriyah. Langkong 1400 taon ghulâ bân panjhennengngan èdina Kanjeng Nabi. Ghuruna bânnya' ta' padâ, Pak. Jârèya sè dhâng-kadhâng carana takbir, pas ta' padâ. Makanya saat ini mungkin saya praktekkan sedikit saja. Parèng abâs biyan. Bu, Ibu ngenalè ghi? Bisa ngenalè? Bapak ngenalè ghi? Ini praktek sholat. Bânnè neggu' mik nga' rè rèng sholat bânnè. Empèyan ma' nggâbâ semmik malolo molè ghellâ'. Dhâggi' lagghu' nyambi mik kabbhi, ta' osa, ta' osa mik. Wah, Bu, Ibu sossa, tang dhi' sabâ' dimma mik jhâ' mon nga' jârèya. Ta' osa mik. Kanjeng Nabi mon atakbir, ketinggian tangan, ibu jari, jempol, loros dengan kedua daun telinga. Ketinggian tangan. Kana ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabat yang menceritakan, "Saya sholat beserta Rasulullah." Dan dia menceritakan ketinggian tangan Nabi ketika takbir, jempol nèka loros dengan kedua daun telinga. Jadi kalau takbir, Allah, mon ètarè' ka budi, jempol ya, ghân kopèng, tèngghina. Allahu Akbar. Pergelangan tangan kiri dipegang oleh tangan kanan, posisi di dada. Sederhana, ta' osa wet-ruwet sholat. Dhâddhi obâ sè teng-medhetteng. Arapa ma' dhâgghâr masang kuda-kuda nga'. Sè ta' acaro ka bân malaèkat. Allah. Wah, ngetter apa? Dhâddhi masang tenaga dalam ka Pangèran. Ta' osa. Ta' osa dhâgghâr teng-medhetteng dâ' iyâ. Ada yang terlalu enjoy, bâdâ sè santai dâllu. Pas sholat terus. Allahu Akbar. Jadi, Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Ca'na malaèkat mon cè' lapar, ma' ta' ngakan kadâ'. Sè palèng bâlengngen mon pas andi' manto, ghighir malolo. Imam Ijong, ghibâ. Emban la seppo rowa ghi' ding-duding. Paloros, Bah, paloros. Si. Can emban ko' cè' la ta' loros, Jong. Paloros arè parènta rèya. La ngètèk terros maloros emban. Padahal sè maksod loros, essapna. Bânnè bughi ka emban, bânnè. Iyâ la padâ ghendheng abhâjâng. Mangkana sè la takbir manton. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Can emban, ya Allah. Ma' teppa' ka orèng Jepang tang mator, ya, Mas. Lah, mon ta' patè teppa' nga' jârèya jhâ' dhâddhi imam. Coba lihat di kitab Ihya Ulumuddin, karangan Al-Alim, Al-Allamah, Al-Arif Billah, Imam Abu Hamid bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali, Aqra ditempatkan di posisi pertama. Dhâddhi sè bhâghus bâca'anna ro soro dhâddhi imam. Ini menjadi peringkat pertama, aqra bit tajwid wat tartil. Ada nada panjang pendeknya ayat. Yang kedua, fasih, ra, za, shin, qaf, shad, dha, jelas. Kalau al-mukhil bil makna, nyamanan dhâddhi makmum, ra teppa' ka ghin. Jhâ' dhâddhi imam kadâ'. Ar-Rahmanir Rahim. Ghâliyâ makmum ngèdingngaghi. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Can embana ancor, Cong. Bânnè amin, ancor, ancor. Mangkana dâ' remma carana, ya gitu. Yang kedua apa, Kiai? Di samping aqra, bagus bacaannya, yang kedua syarat jadi imam, faqih, lebih faham di bidang agama, lebih mengerti. Yang apabila terjadi kesalahan di sholat, mereka tahu caranya. Contoh, arè dhâng-kadhâng sebagai manusia, kan terkadang lupa. Mestinya tahiyat, rakaat kedua tahiyat awal, arè kaloppaè. Kan bânnya' orèng. Teppa'na tahiyat, mestèna rakaat kedua, pas langsung manjheng. Èkaloppaè. Sala manjheng buru enga', la tegga', "Ghuh, ya Allah, ma' ta' tahiyat engko' satèya." Arè mon teppa' ka orèng sè ghendheng dhâddhi imam, ruwet rè, Pak. Agghuh, dâ' remma rè, Pak. Toju' polè, apa terros toju'. Mèkkèr, tèghârojhâng dâ' remma marèna, Pak. Arè mon teppa' ka sè ghendheng, dhâng-ghedhâng atolè rè, Pak. Nas kadâ' sala, nas, nas. Can ma'mom korang ajhâr nas-nasan bân. Orèng reddheng-mereddheng dhi raka'at bân ghi' ambu polè rè. Bo sala, bâ iyâ terros. Mon orèng sè paham, mestinya kalau tahiyat awal itu lupa, lanjut saja. Kenapa? Karena tahiyat awal itu bisa diganti dengan sujud sahwi di akhir sholat nanti. Makmum ikut saja. Mèlana para rabu sadhâjâ butuh kealiman. Jadi terkadang terjadi kesalahan di sholat, mereka paham. Jhâ' ngala' sè ta' tao. Contoh, "Wadduha wallaili idza saja." Misalnya itu, pas kaloppaè. Guh, jhâ' engko' bâri' apal, ma' pas ta' apal. Plengen. Akhir, "Wadduha saja." Allahu Akbar. "Wadduha saja." Mestèna mon ta' apal, iyâ patekka ayat sè laèn, la bânnè, bah, "Wadduha saja," dâ' iyâ, bah, ngoca' jâ' saja. Mèlana para rabu sadhâjâ, ini butuh ilmu. Ini butuh keahlian dan kefakihan di dalam salat. Oke, para rabu sadhâjâ, dhâddhi ghulâ bân sampèyan dâ' remma carana, moghâ-moghâ lèbât peringatan Isra Mi'raj, sè patè istiqomah ibadah, dhâri parèngna istiqomah ibadah ka Ghustè Allah. Carana mon terros ghâghâ ibadah, ta' osa soro orèng, ayo parajâ sokkor ka Allah. Orèng sè ta' endâ' asolat, dhâ kan berarti ta' endâ' asokkor ka Pangèran. La èpadhâddhi manossa kan la ontong. Ghulâ bân sampèyan manossa, kan? Ah, ma' ta' nyaot sampèyan. Ma' sial ko' teppa' ka apa ya, den ko'? Sampèyan manossa, kan? Bâ mara nyaot, Pak, malè ta' tako' ghulâ. Abdhina manossa, ghi, pajellas. Èngghi, ghi, abdhina manossa, pajembhâr sampèyan dhâddhi manossa. Kala ontong dhâddhi manossa. Sampèyan ta' èpadhâddhi rèng-ghârângan bân Allah. Sampèyan ta' èpadhâddhi mosèng, sampèyan ta' èpadhâddhi mothak. Makhluk Allah bânnya'. Ta' èpadhâddhi wong-ghuwâng, ta' èpadhâddhi kaddhâl, ta' èpadhâddhi tekko', ta' èpadhâddhi bèbèk sampèyan. Kala ontong dhâddhi manossa sampèyan. Kenapa? Karena manusia itu makhluk yang terbaik. "Walaqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Sungguh telah Aku ciptakan manusia paling bagus makhluk, iyâ manossa. Sampèyan dhâddhi manossa, Pak. Mon sapè, elastisitas tubuhnya jhâu ka manossa. Mon sapè, arangka' malolo. Mon sampèyan, lo, elastis, asèla bisa. Ngonjhur bisa. Ya. Ajrukong ya bisa. Arè ta' ajrukong, ta' bersih padâ remma rè. Arèya mon bisa. Nongngep bisa. Aghentang bisa. Ini manusia. Coba ghulâ tanya ka sampèyan. Jujur, ghi, sampèyan pernah nganalè sapè asèla? Embi' jhârân, pernah nganalè asèla? Nggak ada. Pola mè' sampèyan nganalè jhârân, jhur-ngonjhur pas ko'-roko'an. Mon bâdâ jhur-ngonjhur ko'-roko'an, ya dân bengko, ghuru bânnè jhârân. Mattowan ngampong toju' rowa. Nggak ada. Yang kedua apa, Kiai? Kenapa manusia melebihi dari makhluk yang lain? Karena manusia itu bil akli, dia punya IQ, dia punya kecerdasan. An-natiq, manusia bisa bicara. Sehingga Allah memberikan kepercayaan kepada manusia, "Inni ja'ilun fil ardi khalifah." Jadi manusia menjadi khalifatullah fil ardi. Sè ngator bhumè manossa. Ta' èbâghi ka ghâjâ, makè fisik rajâ. Sè ngator bhumè ta' èbâghi ka jhârân, makè jhârân pas ngoca', "Ya Allah, ma' èbâghi ka manossa." Padahal dari sisi kecepatan lari, kekuatan memikul beban, jhâu manossa kowatan engko'. Bâdâ apa, ya, ma' èbâghi ka manossa bân Pangèran, jhân jhârân? Jhârân ta' paham kalau manusia punya kecerdasan. Dengan otak dan kecerdasan manusia, manusia mampu menciptakan mesin-mesin otomotif. Manusia mampu menciptakan mesin-mesin mobil yang kekuatan dan kecepatannya diukur dengan kekuatan kuda. Maka terciptalah mobil yang bernama Mitsubishi Kuda. Ada yang berbentuk Pajero, itu diukur dengan kekuatan kuda. Ada yang berbentuk double kabin Strada. Ada yang gesit seperti kijang, maka diberilah nama Kijang Innova, lincah. Ghulâ dâri Bândâbâsa nyambi Pajero, èrus-durus bân ghulâ sampè' ka Musdalifah hotel. Dâ' ngangsorra rèya Pajero. Dâri Bândâbâsa, coba addu bân jhârân. Mon ta' nongngep dâpa' Suramadu jhârân dâri Bândâbâsa, cang. Apa can jhârân? Ya Allah, ma' bâdâ sè santa'an bân ko' satèya rè. Otak manusia nggak bisa dilawan. Walaupun bentuknya kecil, tapi dia cerdas. Burung mara, ma' èbâghi ka manossa, wong manusia tidak pernah terbang. Lupa burung, dia tidak paham kalau di Indonesia ada orang yang bernama Habibie dari Parepare, mantan Menristek, mantan Presiden Republik Indonesia. Selama masa hidupnya, Pak Habibie mampu mendesain pesawat, 364 pesawat. Dikontrak oleh penerbangan yang ada di Jerman dan Belanda. Pak Habibie makè cèthagghâ nè'-kènè', cerdas. Bisa aghâbây pesawat. Ta' tanto sè rajâ cèthak rè bisa aghâbây pesawat. Karna bânnè okoran ghâbbhângnga cèthak rèya. Kadhâng-kadhâng sè rajâ cèthak ghu ma' bisa aghâbây tempe, tao kerupuk deh. Aghâbây pentol kadhâng-kadhâng ghu ma'. Pak Habibie makè nè'-kènè' bisa aghâbây pesawat. Rajâ pesawat bisa terbang, bessè ro-berro' rowa. Dan ketika kita mau ke Mekah, coba lihat, 18 bis, 20 bis, 22 bis dari Sumenep masuk Bandara Juanda, Surabaya. Arowa èonyot sèttong pesawat, Pak. Bis la rajâ nga' rowa sènèng 50. Pesawat ada yang isinya 400. Kalau yang lantai dua, Saudi Airlines, Garuda Airways, jârèya èssèna 800 orèng, Pak. Pesawat. Èssè ghu nè'-kènè', apa pesawat, ro? Dan satu orang itu bisa membawa barang yang beratnya 35 kilo. Coba sampèyan montor ka Mekah dengan air zam-zamnya apa? 35 kilo. Kalè 800. Berapa ton kekuatan pesawat take off dari Bandara Surabaya, ngedurus terbang ke atas. Dâpa' ka attas tageppok bân mano'. Apa can mano'? "Ya Allah, ma' bâdâ sè rajâ'ân bân ko' satèya rè." Otak manusia jangan dilawan. Mangkana sampèyan mon èberri' otak bân Allah, jhâ' bong-sombong. Itu adalah karunia, anugerah dan pemberian Allah. Ya, iya, Pak. Otak sampèyan ghânèka. Jhâ' bong-sombong. Mon mellè bârâmpa, jhi? Sampèyan mellè memori card HP yang Anda punya nih. Mangkèn mon nyuting ghulâ, memorinya, giganya harus besar. Kalau sampean punya yang ratusan giga, itu ratusan ribu loh memori. Èangghuy ghânèka, a-download data, merekam percakapan, sampèyan nyoba-nyoba afoto, ghâbây video kecil, palèng 2 bulân, overload. Ta' mampu pon menampung, over, talèbât la. Ya, akhirnya lemut HP-na, Pak. Akhirnya cekka' dhâggi'. Harus stres berarti la. Restart dari awal polè. Sampèyan èberri' otak bân Allah. Bâdâ sè la omor 30 taon, sèdhâ. Berarti kan 30 taon otak sampèyan èangghuy. Bâdâ sè la omor 40, bâdâ sè la omor 50 taon, bâdâ sè la omor 60 taon. Maka demi Allah, memori otak sampèyan berarti 60 taon èangghuy, Bu. Enjâ' rèya, mèkkèr dhunnya, mèkkèr tanè, mèkkèr ana', mèkkèr binè, mèkkèr bisnis bân arèna, hubungan kemasyarakatan, sè bân arè, èrus-durus otak rè, jhâ' ta' mot-lemmot nèka dhin, Enga' ka kancana ghi', makè la towa. Bâdâ dimma, Ji? Adhu, ko' alako Malaysia, ko'. Bârâmpa taon? 20 taon. Bârâs, alhamdulillah bârâs. Bârâmpa ana'na? 16 ko' ana'. Bâ'na, Ka'? 24 ko'. Merdhiyân bâ'na padâ. Kaya angghep patarang ana' bâsi binè', Ji. Artinya apa? Otakmu itu jauh lebih bagus daripada memori card HP. Yang terkadang manusia lebih yakin, lebih percaya kepada HP, lebih kagum HP. Otakmu sendiri nggak disyukuri kepada Allah. Itu namanya kufur nikmat. Padahal sè aghâbây HP, otakka manossa. Ghi napa bhunten? Makanya kèbâ sujud otak nèka sebagai penghambaan kita kepada Allah. Èberri' mata sampèyan bân Pangèran, bârâmpa mon mellè, mara. Maè kala' dep-kèdebbhân malolo mellè ghellâ' sampèyan. Sampèyan mella' lahir jhâ' la andi' mata. Kanca ghulâ nèka ri'-bâri'na labu. 2 taon yang lalu ghi' ta' patè osom nèka. Ghi' tadâ' PPKM, ghi' tadâ' lockdown, no. Biyasa pon ka Bandung, ka Bali, lon-jhâlânan pakè Harley. Wah, bâdâ rèng towa nyebrang ngerem sakalèyan, robbu', terseret sekitar setengah kilo, Pak. Buas ghâgghâr. Kena serpihan kaca, matana pecah. Soghi nèka. Karna eppa'na soghi, rèpot nyarè mata polè. Pokok nyarè kornea mata rè, sampè' ka 17 naghârâ, Pak. Kaangghuy ngobâi matana ana'na, èsènggu nyaman. Jârèya Pangèran sè aghâbây, tadâ' dokter sampè' satèya sè bisa aghâbây mata. Demi Allah, tadâ'. Secanggih apapun teknologi, tadâ' sampè' satèya sè bisa aghâbây mata. Di Singapura ada pencangkokan mata. Tapè matana orèng sè matè kecelakaan didonorkan ke rumah sakit. Nyarè neng dissa pas nemmo sè cocok. Persis ka okoran kornea matanya. Tapè ketika mau dipasang, embu'en ta' setuju. "Empon, Pak Dokter, jhâ' pasang. Nèka kan matana orèng matè. Ghulâ tako' paghi' sè andi' mata nèka ta' ridha matana èpasang ka ana' ghulâ. Dâ' remma paghi' neng akhèrat, mon pas ana' ghulâ tageppok bân sè andi' mata." Pas takerjhât sè andi' mata, "Ya Allah, ma' tang mata èangghuy bân-bân bhâi ko." Pas salèng colek matana jiyâ ka bârâ' ka tèmor. Sè orèng la nyaman neng sowarghâ jiyâ bâng-tabângan nyarè mata jiyâ bhender. Pas eppa' nangès, pas ngoca', "Andai saja ada orang yang ridho mendonorkan matanya untuk anak saya, demi Allah," asompa, Pak, "satu kornea mata akan saya tebus 10 miliar." Gitu. Sèttong mata ètebbhus 10 miliar. Larang ta' larang, ciptana Allah. Enjâ' empèyan mè' ajhuwâlâ matana. Pong bâdâ peluang. Mè' ghâbândhâ ghâbây satè napa bhender sanèka? Coba. Tapi kalau kita berpikir, Pak, seberapa besar empèyan syukurnya kepada Allah diberi mata jârèya? Mara pèkkèr. 24 jam waktu yang diberikan oleh Allah, berapa jam porsi kita ngaji Al-Quran sebagai bentuk syukur kita kepada Allah? Coba, Pak. Jhâ' nang-tennang. "Tsumma latus'alunna yauma idzin 'anin." Semua nikmat yang diberikan Allah, demi Allah, kelak akan dipertanyakan di hadapan Allah. Mata jiyâ ghâbây apa bhender? Ngajhi Qur'an bârâmpa jam? Ètanya'aghi paghi'. Bâdâ 9 jam. Empèyan kan bisa jawab dhibi' bhender. Duh, dâ' remma. Bâdâ 4 jam ngajhi Qur'an bhender. Empèyan mending 3 jam, sajam ngajhi Qur'an bhender. Lalu 23 jamnya ke mana? Èghâbây ka pasar bârâmpa jam? Èghâbây tèdung bârâmpa jam? Èghâbây ka tegghâl bârâmpa jam? Mata nèka akan ditanyakan, pantaskah 1 jam itu hanya untuk membaca Al-Quran? Empèyan bhâkal ètanya'aghi paghi'. Jhâ' empèyan ngajhi Qur'an satengnga jam, nyapcap aèng mata. Bânnè khoso' jiyâ. Katondu'. Tapè mon ngabâs iyâ, mandi è songay, 4 jam, Pak. Pas ko'-roko'an. Ollè pas bâdâ sè raddhin, "Ya Allah, sip rè, sip, sip." Can malaèkat, "Encola ka matana ko' paghi' neng akhèrat." Mangkana mata nèka ghâbây napa bhender? Coba pèkkèr. Lah, yang tahu jawabannya kan empèyan dhibi'. Sè nomer dua, empèyan bherri' lèsan bân Allah. Bapak, Ibu, èbherri' colo', komposisinya ada bibir, ada lidah, ada gigi. Berapa itu kalau beli kepada Allah? Bibir empèyan makènè'-kènè', penentu kenikmatan hidup. Penentu ketampanan. Mon empèyan pas tadâ' bibir, bayangkan enga' napa empèyan. Makènè'-kènè' jiyâ bibir jiyâ. Otabâ empèyan aroko', mon tadâ' bibir, ètalpèyaghin ka ghighina dâ' bhender. Iyâ ta' kèra ngabbhul jâ, Pak. Jhâ' sombing bhâi empèyan, dhengngèr, ta' nyaman aroko' la. Arapa? Soro' ro ngabbhul ka tengnga dâ'. Apa polè pas tadâ' bibir empèyan? Bu-ibu juga sama, bibirmu adalah kecantikanmu. Banyak orang laki-laki yang bertanya, "Kenapa kau menyukai aku, Kak?" "Bibirmu, Dek, bibirmu." Lacong-macocong sè binè' ka sè lakè'. Bibir jiyâ makènè'-kènè', berapa itu jika kau beli kepada Allah? Anda lagi-lagi diberi lidah oleh Allah, èbherri' jhilâ empèyan. Yang tahu rasa itu lidah. Ribuan rasa, sampè' mangkèn tadâ' dokter sè bisa aghâbây lidah. Empèyan onèng ka bakso, kan karena lidah. Bu-ibu tao ka soto, kan karena lidah. Bu-ibu tao ka rojhâk, kan karena lidah. Ribuan rasa. Coba mon empèyan ta' yakin ka bhânta ghulâ, coba kè'-lakè' rè mellè bakso. Jhâ' sabâ' ka jhilâna. Mèna sabâ' è dâina. Coba, bâdâ rassa jiyâ. Bherri' saos, bun-embun jiyâ kabbhi è attas jiyâ. Bherri' bhâbâng, Pak, èr-lè'èr kabbhi ka pèng-kopèng. Ghâlindhingngaghi, Pa', pentolla. È montengnga bherri' cabbhi satompo' dhi'. Pas sèram ka kowana bakso. Kèra-kèra bâdâ rassa bakso apa enjâ'? Tadâ', Pa'. Sè tao karassa lidah. Padamkan listrik. Dinah makè listrik matè. Papetteng la. Papetteng listrik. Pas bherri' minuman. Uji coba kecerdasan lidah. Lidah tidak bisa dibohongi. Dinah makè la petteng, makè la padam listrik. "Ya', Ka', ènom." "Apa, Lè'?" "Ènom, jhâ' bânnya' carèta." Makè teng-petteng, ghân nyeddhing ka jhilâ, wallah tegghes ngoca', "Ghu, kopi rè, Lè'." "Kopi apa?" "Kapal Api bâdâ." Ètemmo bân rèk-mèrèkka. "Ya' polè ènom." "Ya Allah, Sprite rè, Lè'." Ètemmo. Makè teng-petteng, "Ya' polè ènom." "Huh, korang ajhâr, nya' gas bâgi kangkona kana'." Makè teng-petteng ètemmo. "Ya' kakan." "Huh, kacang rè, Lè'." "Ya' polè." "Huh, jhâghung rè, Jemudin." "Ya' polè." "Huh, korang ajhâr, tè nembi' ècamporraghi na'-kana' neng dâlem." Ada ribuan rasa, makè teng-petteng rè ètemmo bân colo'. Mangkana mon èberri' lèsan, ghulâ bân panjhennengngan torè parajâ sokkorra ka Allah. Dengan bentuk apa, Kiai? Perbanyak baca sholat, perbanyak baca Al-Qur'an, perbanyak zikrullah, zikir ka Ghustè Allah. Jhâ' ghun pèra' acaca'an bân tana', bâ'-jubâ'na orèng malolo. Empon. Iyâ, mon abhânta jubâ'na orèng, dhu sapa orèng sè ta' andi' jubâ'? Jhâ' ghulâ bân panjhennengngan bânnè malaèkat. Coba nyongjung, sapa sè malaèkat? Ètangkep apa ghulâ, Pak? Kita ini manusia, Pak. Tadâ' manossa sè ta' andi' sala. Mon malaèkat ta' andi' sala, wajar. Kenapa? Karena mereka disetting oleh Allah tidak berdosa. Contoh, malaèkat ta' andi' sala ka eppa' embu'en. Jhâ' ta' andi' sala ka rèng towana, arapa? Jhâ' ta' andi' eppa' malaèkat bân embu'. Iyâ ta' andi' sala ka eppa'. Tercipta dari nur cahaya langsung jadi. Mon empèyan sèrè sè ta' andi' sala ka eppa' embu'. Iyâ, ghi' kènè' mènta pèssè malolo. Sala sukses, dhâng-kadhâng. Eppa'en mènta ater, wa, ka Sorbhâjâ. Ana'en dhâddhi rombongan untuk ka Wali Songo. Eppa'en ngoca' bân mon usul, "Mara ra, na', ko' sambina." Oh, iyâ, kiripan bân modâl bân, Pak, modâl. Sampè' buru panja' kaulâ ta' noro' kaulâ. Siapa yang tak pernah punya dosa? Mon malaèkat ta' pernah andi' sala ka mattowana, arapa? Jhâ' ta' bhâkalan sampè' satèya malaèkat. Ngèdhing kabhâr empèyan, sèra mattowana Malaèkat Jibril. Enjâ' mèla sar-nyasar ka dâ' enna' sè kombhâng rèya. Malaèkat Malik, adâ' ta' pernah abinè. Tapè mon Kè Malik, Pak. Nah, rè bânnè malaèkat, deh. Duwâ'ân ghulâ ana', pon. Duwâ' lakè', duwâ' binè'. Lah, mon manossa sapa sè ta' andi' sala ka mattowana, mara mèkkèr. Jhâ' kacenderungan manossa rèya dhâng-kadhâng sopan mon teppa'na lamaran. Coba mon ghi' lamaran. Sè ta' pernah songko'an, wallahi ngakowi songko'. Songko' la mapan dhu ghu' èsetrika. Terro nga' cocon parao masih neng yâ. Mo'-makomo' ngolok salam, mon ghi' buru lamaran, "Assalamualaikum." Can mattowana, "Waalaikumsalam." Can tatangghâna ma' padâ nga' tobung jolon kaduwâ rè. Adhu, mon ghi' lamaran, manossa, dhu. Èsoro ngakan hanya memainkan tiga jari. Coba, mon ghi' lamaran, tello ghârighi', ècothèk, ècothèk, èghâris, bâ' ta' èabi'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' sakonè' pangakanna, Na'." "Cong, ma' sakonè' pangakanna." Apa jawabna menantu? "Maaf, Ayah, kebiasaan dalam hidup, Ayah." Can tatangghâna sè noro', "Ya Allah, colo' encarpak malolo na'-kana'." Èsoro ngènom mon ghi' lamaran, udah banyak variasi minuman. Ada teh, ada kopi, ada Aqua. Terkadang ada minuman yang menyegarkan, Krating Daeng dan Extra Joss. Jhâ', ta' ènom. Sampè' mattowana ngoca', "Ènom, Na'." "Pola apasa, Na'?" "Bhunten." "Iyâ, mon ta' apasa, ènom, Cong." Nè sarembun wango'-congo'an. Hanya menuangkan air Aqua sedikit ke gelas. Apa can ana'na? Tegghu' gelas, adu'a, Bapak. Ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Wa ila Sultanil Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani. Can tatangghâna, "Ya Allah, sèpa' andi' mantowan. Coba ngènom aèng la ila hadratin Nabil Mustafa." Arèya mon bherri' nasè' dhâggi' manton bâ'na, atahlil manton bâ'na dhâggi'. Aduh. Ajâriyâ rèng polana ghi' lamaran. Coba. Setelah anak didapatkan, perkawinan 4 tahun berjalan, 7 tahun berjalan, abâssaghi, Pak. Bâ' pagghun mon ngakan manto tello ghârighi', abâs. Mulai dengan cakar-cakar harimaunya. Lèma ghârighi' èpakarodhu'. Sampè' mattowana ngoca', "Ya Allah, ma' jhân sernyet tang manto rè ka budi." Para' ta' mèlo tambâ'ân mattowana. 9 taon akabin, tadâ', a'udzubillah. Ila hadratin Nabi Mustafa, tadâ'. Mala kobin mattowana èambongè ta' la-bâlâ. Terbârâs mon bâdâ manto nga' rèya. Mangkana dâ' remma carana, lèsan rè sè ghâbây co-ngoco malolo, pabânnya' dzikir ka Ghustè Allah. Terutama èbhu saat gendong anak, menunggu anak, pabânnya' maca sholat. Ayo, apa polè satèya masa-masa bânnya' Covid. Iyâ, Omikron jân, teppa' ko' ibu endina rè. Omikron. Dhâddhi mon teppa'na jiyâ, tegghu' ana' sholawat, tibbul qulub aja. Allahumma sholli, bisa ghi? Ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha. Bisa ghi? Wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Sekali lagi, terus. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin tibbil abdani wa shifaiha wa nuril wa dhiyaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Dhâddhi, mon maca sholawat nèka, ibu ka ana' bisa memberikan syafaat nèka. Dâ' ka ana' nèka Kanjeng Nabi. Mangkana jhâ' anyanyi. Dhâddhi, nada-nada yang kurang baik tolong jangan didendangkan di depan anak. Memori anak peka. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Mon ana' lahir, segera adanin." Kenapa? Karena biar yang didengar oleh telinga anak pertama kali lahir adalah kebesaran nama-nama Allah. Lahir rekkep, Pak. Makè la abâ' sibuk alako ka luar negeri, molè mon binè ngalahirraghina. Sesibuk apapun pekerjaanmu, pulang. Dampingi istri yang akan melahirkan. Kalau lahir, adanin. Lahir rekkep. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Katakan pada anaknya, "Nak, Tuhanmu Allah, Lè'. Cong, Pangèranna bâ'na Allah, Cong. Sè maodi' bâ'na Allah, Na'. Sè berri' rejekkè ka bâ'na Allah, Na'. Ta' osa tako' ka sapa, Na', kecuali kepada Allah. Kabâlâ ghi' teppa'na lahir. Eppa'na bâ'na, Allah Pangèranna. Èbhu'na bâ'na, Allah Pangèranna. Bhuju'na bâ'na, Allah Pangèranna. Arapa ma' èlang ulang Allah?" Agar memori anak penuh dengan kebesaran nama-nama Allah. Dâ' iyâ. Iyâ, mon neng dinna' mè' la alako ka Jakarta, rèng Sumenep, mè' la ta' ngoca' pa' polè. "Na', papamu, Na', papamu ini, Na'." Mè' la obâ bhântana la. "Papimu, Na', papimu." Si. Kerja balik, "Pipamu, Na', pipamu ini." Berarti empèyan tarètan paralon, mon ngoca'. Ya, paling tidak nadanya zikir. Sè anyanyi sè ta' ghenna. Bhâi tegghu' ana', "Haredang, haredang, haredang." Pas lonca' eppa', "Panas, panas, panas." Para' jiyâ katonon mangajhi jiyâ. Dhâddhi, mon jhân anyanyi, nada-nada zikir. Ayo, coba. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Allah. lagi, ayo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah. Allah, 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 ya Allah, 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 ya Allah. Ghânèka dzikir. Ada orang yang, "Dhu, ghulâ ta' onèng maca shalawat, Kèyaè. Ghulâ ta' pernah mondhuk, Kè. Ghulâ ta' pernah maso' ka madrasah. Lagu-lagu yang nuansanya Arab, ghulâ ta' onèng, Kèyaè." Ya, silahkan bahasa Indonesia, tapi ta'adduban, nada dan iramanya mendidik, gitu loh. Contoh, mengenalkan keluarga Rasulullah. Ta' arapa, jâ'. Abdullah, gitu. Nama ayahnya, Aminah ibundanya. Ta' arapa, kor apal. Mon ta' apal, jhâ' matao lagu jârèya. Rosak sejarah jiwa. Rang-ngarang dhibi', Sutrisno. Sala ta' apal. Dimma Kanjeng Nabi ta' andi' famili Sutrisno disebut. Dhâddhi, mon ta' apal, lagu Rhoma Irama bhâi la. Nada dan dakwah, lagu keramat yang mengantarkan anak paham terhadap perjuangan orang tua. Ta' arapa, jâ', tegghu' ana', "Hai manusia." Ta' arapa, jâ', sot-kosot dâdâna ana', "Cong, bân manossa bâ, Cong. Bân bânnè rèng-ghârângan bâ'na. Bân bânnè mosèng, bân bânnè kalemmar, bânnè macan rem-rem." Ta' baca. "Hormati ibumu yang melahirkan." Kor bhâsa, ya. Tegghu' ana', jâ. "Dan membesarkanmu." Buru èbhu enga' detik-detik dia melahirkan anaknya. "Darah dagingmu dari air susunya, jiwa ragamu dari kasih sayangnya." Terro ghâmpang rejekkè. Ghibâ ka perempatan-perempatan lampu merah. Neng Sumenep, è trotoar-trotoar, wah. Sambi tegghu' ana'. "Dialah manusia satu-satunya." Eppa'na neggu' toples bân po-sapo. "Yang menyayangimu tanpa ada batasnya." Wah, lonca' eppa'na. Ting, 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 ting. Dhâddhi ghu-lagghu sampè' kol 2, possa' toples bân kerendingan, jâ. Tapè mon terro andi' ana' alèm, pènter, dan istiqomah ibadah kepada Allah, ya tadâ' jhâlân polè, kecuali pertama, saat garap ana' harus berdoa. Tarakatèn, riyadhoèn ana' rèya. Pasaèn mon terro andi' ana' sè istiqomah. Palèng tidak, mon terro ghâghâ ana' bân apolong lakè binè, duwâna maca shalawat. Nariyah, palèng tidak. 4444. Can sè binè, adâ' monga' rè. Tèdung adâ' ko', matè polè ko' tèghâr monga' rè. Ya, mon kèra-kèra ta' mampu maca jârèya, cokop maca doa yang pendek yang diajarkan oleh Rasulullah. Napa duwâna? Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma jannibis syaitan wa jannibna syaitan ma razaq. Jârèya bhâi bâca la. Paghi' ngoca', "Ta' apal ghulâ, ghi. Ghulâ ta' onèng." Ya cokop bismillahirrahmanir. Ghi' ngoca' polè, "Ta' onèng ko'." Bismillah ghi' ta' tao. Ya mon bismillah ta' tao, cokop maca bis dâi bhâi la. Bis, terus-terus, Bah. Insyaallah, mon la rajâ lakè' dhâddhi sopir bis jurusan Sumenep bân Tebessa jiyâ, Bah. Jurusan Jhâbâ Madhurâ jiyâ, Bah, sopir bis jiyâ. Iyâ, mon duwâna bis, Pak. Lagi coma, mon terro andi' ana' alèm, tidak ada jalan lain kecuali bitta'allum, harus belajar. Al-ilmu bitta'allum la bin nasab. Ilmu hanya bisa diperoleh dengan proses belajar, la bin nasab, bukan karena faktor keturunan. Makè ana'na kèyaè, mon ta' ajhâr, ghendheng. Ana'na jenderal ta' sakola, ra kèra dhâddhi hansip kana. Ollè dimma sepatu mon ta' sakola? Mangkana dâ' remma carana, alhamdulillah bânnya' pondok-pondok pesantren kanto. Ghulâ ghi' bhuru neng nèka pesantren. Napa ya? Nurul Bayan. Nèng Nani' nèka èngghi, kènè muballighah jhughân. Nèng ghu pesantren, alhamdulillah. Dhâddhi empèyan mon andi' ana' pas bâdâ kèyaè sè endâ' malaèn, sujud syukur. Sè wajib malaèn ana' eppa' embu' dhibi', bânnè kèyaè. Kecca'an dhibi' empèyan, sè aghâbây empèyan. Sè nyaman empèyan. Ma' sè la macerdas bâgi kèyaè, coba kèr-pèkkèr. Teggher biru kèyaè morok. Empèyan kalako roko'an, bâlâ la bhender. Embun lè'-sellè' molaè bungkon. Sè la cerdas, ollè 4 taon, 5 taon, èkonè'è sè pènter, èberri' sè ghendheng polè kèyaè. Kan bânnya' kèyaè matè satèya nga' rèya. Sè ghu nyaman dhâddhi kèyaè. Bâ, ghulâ andi' santrè kèya, Pa'. Ghulâ 500 santrè. Sè ghu nyaman andi' santrè. Macerdas ana' dhibi' rèpot. Mapènter ana' dhibi' rèpot. Ana'na tatangghâ ètompo'è bengko. Orèng jhâ' la mellor dâri bungkon bhâi ètompo'è bengko. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr, Pa'. Stroke la sabbhân, Pa', abâ'. Waduh, iyâ mon santrè konana. Ghi' bâdâ Kè Mat Kholil Al-Magalani, bâdâ Kè Majid Tabata nèka, ghi' bâdâ ka'anto nèka, ghi' bâdâ Pinter Saut è dinna' rèya. Ghi' masa itu luar biasa, Pa'. Pesantren Gulu-Gulu An-Nuqayah nèka, pesantren juga yang lama. Di masa itu, doktrin rèng towa mapan ka santrè. Mondok, Na', yo, cari barokah. Bânnè nyarè cerdas ka pesantren. Dulu, moral yang dikedepankan, akhlak. Nèndhâ Kanjeng Nabi, "Innama bu'istu liutammima makarimal akh-," bânnè nyarè cerdas. Indonesia bânnya' nyarè cerdas satèya. Moral tidak dikedepankan, akhirnya naghârâ bânnya' sè cerdas, kèng sè bhendher dâ' sakalè. Orèng mon kadhung cerdas kèng ta' bhendher, matom pesan pèssè naghârâ, rè. Mon sè ghendheng, Pa', palèng, Pa', ngèco' ta'al, ngèco' nyèyor, du-tondun. Tapè mon sè cerdas, Pa', e-KTP itu dihabisi dengan berapa orang saja, 6,7 triliun. Jârèya mon cerdas. Èpaghemmet. Onèng satriliun, biyan bârâmpa. Jârèya mon èkabelli nyèyor, possa' sampè' ka Pamekasan jiyâ, Bapa'. 6 triliun èkadhibi'. Aro cerdas, kèng ta' berakhlak, tidak bermoral. Makanya kalau dulu, rèng towa ngaterraghi ana' ka pesantren, mesti doktrinnya, "Cong, nyarè barokah ka pesantren, Na'. Enga', jhâ' alabânan ka ghuru. Jhâ' lang-cangkolang ka kèyaèna, Na'. Dinah makè sakonè' èlmona kor la barokah, jhâ' amanfaataghi." Ya, sederhana konan. "Jhâ' ngèco'an, Na', ya, pesantren. Tegghu' dâdâna, Na', Pa'. Mon pas bâ'na ngèco' sabâ' dimma tangowa, Na'?" Sèttong. Sè nomer duwâ', tolan pesantren rajâ, Cong. Mon bâ'na ngèco' è pesantren, jhârum sè èkèco', jhârân molèna, tolan pesantren rajâ. Dhâddhi tako' èkètèng dhibi' ana' ka kèyaèna, mamondhu ka budhu abdhina kèyaè. Ana' ro tako'. Mangkana mon konana sopan, Pa'. Sangat hati-hati. Ghulâ è compo' è pesantren nèka, è adâ'na masjid, bânnya' kan paona. Almarhum mbah ghulâ sè namen. Di masa itu, Masya Allah, sampè' ramè ra èbungka. Sa'-massa' èbungka pao, sèttongnga tadâ' sè èlang. Kenapa? Kejujuran santri di masa itu luar biasa, Pa'. Ta'zima. Ghâgghâr pao, èbâcco santrè. Napa? Paona subuh dâpa' ka kèyaèna. Coba pèkkèr. Tadâ' sè èlang mon konan. Mangkèn, ghulâ sè dhâddhi kèyaè. 5 taon ta' molong pao sakalè ghulâ, Pa'. Enjâ' ma' ler-meller dâllu sè tèna' kan. Rombongan naè' ka attas pao. Ka ennem, ka bâllu', pas nyambi bujâ mangkèn. Iyâ, ghemmet bân bâng-ghembâng dâ' sakalè. Jhâ' tageppok bân ghulâ, jhâ' tako'en. Cong, tageppok, Bâng. Ma' èkarojhâk, Cong. Jhâ' ghellâ'ân, saè kè, colo'na saè bâli. Ma' kèyaè ta' pamèlo molè ri'-bâri'na bân dâ' remma. Mon sabbhân, Pa', karna orientasinya barokah, kèyaè naè' ka masjid, wallahi, rebbhu'ân mateppa' tètèna kèyaè. Apa hubunganna cerdas bân mateppa' sandal? Iya, kalau orientasinya kecerdasan, tadâ' hubunganna, Pa'. Tapi kalau orientasinya dulu adalah barokah, maghâmpang kèyaè toron dâri masjid, moghâ-moghâ èpaghâmpanga rajhekkè bân ibâdâna sareng Allah. Dhâddhi mon sabbhân bu-subuh kèyaè naè' ka masjid, wallahi makè ta' andi' wudu, rebbhu'ân mateppa' sandal kèyaè. Kebanggaan sabbhân. Mangkèn sobung pon, Ka'. Ghulâ sandal sè èghibâ ka'anto mangkèn. Ghânèka bân lagghu ètemmo è adâ'na pondhuk lakè'. Kan berarti ènjhâm bân malem bân santrè. Oh, ma' ler-meller dâlâ sè tèna' kan. La ghulâ sè ngonè'è ghu-lagghu. Sapa sè ngènjhâm tang sandal, ghulâ ngoca'. Sapa sè ngènjhâm tang sandal? Jhâ' dheng-mangeddheng, korang parèksa ka'dinto. Masa' ajhâlân dhibi' tang sandal è kadhâna jhâ'. Mara rajâ maposang kèyaè nè bânna'. Ghulâ bâri' Sidoarjo. Marè Sidoarjo ghulâ Sorbhâjâ. Sorbhâjâ nèka dengan Sitkon dan Akhul Muslimin, Ukhuwah Islamiyah. Ada ribuan, ada Habib Syekh juga. Ghulâ ceramah Sorbhâjâ, pas bâri' nèka ghulâ ghi' bâdâ neng è Pamekasan. È ka'dimma ghi' bhâru sareng pasien. Mangkèn ka ka'anto. Ghulâ 5 arè, 6 arè mangkèn ka'anto. Saya tanya kepada santri, "Hènga', jhâ' molè. Engko' ka Madhurâ 6 arè marè rèya. Jangan ada pulang. Kalau ada persoalan, rembuk dengan pengurus. Ta' osa bâdâ sossa, maghi dinah engko'." Wah, bâdâ sè nangès santri. Toron ghulâ dâri masjid, pas bâdâ sè matepa'aghi sandal. Èpapolong kabbhi bân ghulâ. Coba tang santri apolong kabbhi. Semua yang di pondok dan di masjid polong kabbhi. Bâdâ 500 orèng apolong. Langsung ghulâ tanya, "Sapa sè mateppa' tang sandal?" 5 taon ko' dhâddhi kèyaè, tadâ' sè mateppa' tang sandal. Jujur, di antara kalian, sapa? Pas bâdâ sè nangès, Pak. Abdhina, Kèyaè. Dâri dimma, Bân? Dâri Bungatan, Situbanda abdhina, Kèyaè. Pacarron, tèmorra Pasir Putih abdhina. Bârâmpa taon mondhuk? 6 bulân abdhina, Kèyaè. Masya Allah, santrè anyar, Bân. Èngghi, Kèyaè. La mateppa' sandal kèyaè, èngghi. Tegghu' bân ghulâ cèthagghâ, Bân. Bagus. Èghâbây bân ghulâ. Bagus, Na'. Toron ghulâ, Bân. Abâ, ma' becca' tang sandal, jhângkong, jhâ'. Ngampong ghi' buru sakejjhâ', Kèyaè. Tegghu' polè, pentel bân ghulâ cèthagghâ, Bân. La, la, ta' bagus kèya, Bân, la. Arèya sè matèpè santang sandal bân lagghu. Ku ma' ler-meller ghâllu na'-kana' sè. Nondhu'-nondhu' ngampong, la. Tidak lagi itu, Pak. Ngajhârin santrè, mon ta' kèng bâr-sabbhâr, bânnè pas langsung maca, "Alhamdulillah." Ngajhârin Qur'an, "Khairukum man ta'allamal Qur'ana wa 'allamahu." Sebaik-baik kalian adalah orang yang belajar Al-Qur'an. Sèngko' ghâmpang moro Qur'an, mon ta' parcajâ ajhâri dhibi', Pak. Ruwet, Pak, ngajhârin ana' Qur'an nèka. Tidak lagi mengenalkan huruf hijaiyah yang 28. Kalau tegak lurus seperti angka 1 itu alif, Nak. Kalau satu titik di bawah hurufnya itu ba, kalau dua titik itu ta. Ghânèka ta' marè saarè, Pak. Kalaghuna la loppa polè, èghighiri, molè rowa, ta' abâli polè. Ta' èghighiri salama lolo santrè. Tidak lagi makhraj, cara melafadzkan huruf. Sa, Na', sa, mon ghi' ghini, ca, sa, ca. Bâdâ remma' mon nga' ghini. Enga' rèng ka ajâm, Na', su, su, sa, ujung lidah ada di langit-langit tenggorokan. Coba tekka'aghi, Na', sa, sa. Tekka'aghi ongghuwâ. Sa, bagus. Kèng coba nempes ka mowa bânnya', Dhi'. Osong omikron sè tèbâ. Iyâ, mon kasorang, mon kalèma kan tekker becca dâina kèyaè. Mon ta' kèng bâr-sabbhâr. Sot, Na', sot, cot, adah. Sot, cot, ambu la, cot malem colon, bân. Nangès kèyaè lem-malem ka masjid. Adu'aaghi santrèna, tatkala orang pada tidur, kèyaè bangkit dari tidurnya. Fatahajjad bihi nafilatan lak. Dia bertahajjud dan munajat kepada Allah. Enga' ka santrèna. Acerrèng kèyaè neng lem masjid, "Ya Allah, pateppa'aghi colo'na santrè bhâdhân kaulâ, ya Allah. Cot malolo colo'na, ya Allah, bhender." Nangès kèyaè. Sampè' subuh kèyaè ta' sarèn. Makè la dhu katondhuwi jâ-kajâ, katondhu ghâbây kopi dhibi' kèyaè, mempertahankan waktu mustajabah. Mangkana kopi marè kaghâbây, dâteng sè ngoca' cot. Abâ, ma' ta' tèdung, Bânjong, ta' ngèdhâ abdhina kèyaè. Masya Allah, ko' jârèya du'aaghi bâ'na. Nyambung bân atèna bengkona. Ayo, ènom sakonè' tercerdas, ènom sakonè' tercerdas. Èpaghemmet kopina kèya dâ' sakalè. Ya Allah, ma' èabi', Cong, malè cerdas kè, colon ma' cerdas, bân. Engko' mèlo sa'ar mon nga' rèna, Dhi'. Rogi malolo dhâggi' ya. Kalaghun ètes polè, sot, cot, ada. Ngabi' sagelas colo' jâ sot malolo, bân. Sot, cot, to', tot. Baca, bah, cotot. È dimma bâdâ Qur'an cotot? Mangkana ollè 3 taon, 4 taon, pas pènter ngajhi Qur'an. Bâdâ tatangghâ tahlilan, soro maca Yasin, pas nyaman panyaman. Yasin. Wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin, ala siratim mustaqim. Nyapcap aèng mata rèng towana, "Ya Allah, Na', ma' la tao ngajhi bâ'na. Ko' sabbhân ngaterraghi bâ'na cè' taon ko', Na'. Bâ'na ngoca' ca', ca', cot. Sampè' ko' todus bâ'na paranyèng ngoca' cothot, iyâ, dân kèyaè. Ma' satèya bâ'na la tao ngajhi, Na'." Mon orang tua yang paham dan berimbang pikirannya, ajhâk ko' na' nyabis polè ka rèng towa. Ayo, lagghu' entar ka ghuru, tanya'aghi, Na', "Roko' apa, Kèyaè, dâ', Na'?" Endhâna nè ngartè berarti. Nyabis ka lagghu', "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Sakalangkong, Kèyaè. Ana' abdhina sabâ' ka'dinto ta' onèng ngajhi. Samangkèn ampon bagus bacaannya. Terima kasih, Kèyaè." Pas atanya, "Roko' ponapa ajunan, Kèyaè?" "Bâdâ apa?" "Bhunten, roko' ponapa ajunan?" "Gudang Garam Surya ko', Jo." "Kèrè sennap lencer pon, Kèyaè." "Kèrè du'ân la. Tong èbâng sareng abdhina ka'dinto, Kèyaè." Ca'na kèyaè korang ajhâr bân. Ètemmo dâ' iyâ, ta' èkabâlâ, jhâ' kèrè lencer engko'. Sèngghun mellèyaghi bân ko' bân paènga' jâ. Dina, makè abâ' rajâ dhusa, sè pentèng abâ' endâ' asolat, endâ' ajum'at, endâ' apasa bulân Roma. Sot-kosodhâ dhusa bân arè, solat yang lima waktu. Parajâin dhusana, tapè ghi' endâ' asolat, ala innal hasanat yuzhibnas sayyi'at. Perhatikan Muhammad, ada banyak amal baik. Al hasanat kas shalawatil khamsi, solat yang lima waktu. Yuzhibnas sayyi'at, bisa melenyapkan dosa-dosa. Mangkana sanajjân abâ' rajâ dhusa, kor istiqomah asolat, ten, insyaallah èsapora dhusa bân Allah. Jum'at, sot-kosot dhusa bân minggu. La dântè' pas sot-kosot dhusa bân taon, puasa di bulan Roma. Rampok malèng, bhâjingan sakalè, mon dâpa' ka pasa'an, niyataghi, tebbhusna abâ' salama sataon. Dâ' iyâ, ra. Karè saminggu malèng ngoca', "Ya Allah, apasa ko' satèya." Atarawiya ko' satèya, ngatammagina Qur'an satèya, tebbhusna engko' sè meller salama sataon, nè. Malem Ramadan, la karè samalem lagghu' la apasa, èpapolong ana' buwâna kabbhi. Lèng-malèng bâdâ 40 orèng kancana. Pas pidato katowana malèng, ya, dâ' bengkona. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Waalaikumsalam," canca-kancana. "Saudara-saudaraku, sesama maling yang saya muliakan." Can katowana, "Aku bangga dengan kalian." Wah, dâ' iyâ. Selama 1 tahun penuh, grafik pencurian drastis meningkat luar biasa. Tompes dâ' sepèdana orèng, coba bâ'na. Tompes pè-sapèna orèng, coba bâ'na. Ghemmet or-nyor orèng, coba bâ'na kabbhi. Tapi khusus besok, pas ngetter, Pak. Gemetar bibir ketuanya aja, pas ngoca', "Syahrun Karim." Besok adalah Ramadan, bulan yang dimuliakan oleh Allah. Hentikan pencurian di bulan Ramadan. Tenangkan orang yang tarawih, paaman orèng sè apasa, sabâ' jhubâ'na engko' bân bâ'na kabbhi padâ terro maso' sowarghâ. Seluruh anak buah saya, jangan ada lagi kata mencuri di bulan Ramadan. Sanggup tang anak buah rè? Siap, Bos. Langsung pas ngoca'. Besok ketemu di masjid. Mana? Si Kumbang, tarawih bersama. Si, paha tarawih, can malaikat. Ah, masih ghâghâ' ghi malèng rè, dè. Pas nèkang bâbâjâng neng ya. Ya, anak buah nèkang kabbhi. Coba nèng 40 orèng terus sampai keluar nggak ada macam punya. Oh, nèkang diri aja kabbhi. Mangkana sè la takbir. Allahu Akbar. Dina makè la ta' patè tao. Sè pentèng hoso' ka Pangèran, endâ' abâli ka Allah, fa innallaha ghafurur rahim. Allah Maha Mengampuni dosa. Sè laèn molè kabbhi marè tarawih, sè malèng rènjâ' katowana. Karna katowana ta' molè, ana' buwâna tadâ' sè bângal toron. Èpandeng atolè, langsung ronca' ka masjid polè. "Ambilkan Quran," can katowana. "Ambilkan Quran di depan." Apa teppa' ka catatan sarwa'an ya, Dek? Ini, Pak, bânnè, tebbel, bânnè tipis nga' rèya. Lagi. Salah. Ah, teppa' ongghu ka Quran pas. Buka, srat, srat, mokka' malolo marèng, srat, srat, srat. Lenga'-lenga'an ana' buwân kabbhi. Cari apa, Neng, Neng? Ta' osa nger-nger. Arè ko' nyarè Yasin, dimma ma' rèpot, yâ, molè ghellâ'. Jhâ' nyarè Yasin dibukka' dâri adâ', Pak. Ollè satengnga jhâm lari, yâ la, temmo la. Alhamdulillah, jhâ' ana' buwân kabbhi. Pas ngabâsaghi ka katowana, neng-neng bâ' è adâ'na katowana kabbhi. "Yasin," can katowana Malik. Pas nyapcap aèng matana derras mangalir. Pas nangès, Pak. Iyâ nangès kabbhi ana' buwâna. Can Malik, "Bo, ma' nangès, bâ'?" Can katowana. "Ya, karena bos menangis. Ini namanya tangis solidaritas, Bos. Kalau bos menangis, kami menangis." "Arapa ko' ma' nangès?" "Ya, ndak tahu, Bos." "Terro tao, bâ'na?" "Iya, Bos." "Kenapa, Bos?" "Arè ko' ta' tao sè nerrossaghi Yasin polè rè dâ' remma." "Saya juga tidak tahu, Bos, gimana ini, Bos." "Bâ, iyâ, ini padâ ta' tao dâ' remma rè, Pak." Kèr-mèkkèr bos rè. Sampè' satengnga jhâm amonyè polè, Pak, dhâggi'. "Wa ilaihi turja'un." Can ana' buwân kabbhi, "Sadaqallahul adzim." "Ma' ceppet, Bos." "Iyâ, rèya. Tao co'-konco'an bân di-budina malolo ko'." "Ndak apa-apa, Bos. Mudah-mudahan masuk surga, Bos. Amin." Iyâ, ngajhi Qur'an. "Wala aqulu alif lam mim harfun." Tidak saya katakan alif lam mim itu satu huruf. "Walakinil alifu harfun, wal mimu harfun, wal lamu harfun." Alif lam mim tiga huruf. "Al hasanatu fiha bi asyri amsaliha." Sèttong huruf èbâles 10. Dan 10 itu dibalas lagi, "Al hasanatu fiha bi alfi hasanatin fi ma siwa." Kalau itu di bulan Ramadan dilipat gandakan menjadi 1000 kali kebaikan. Mangkana moghâ-moghâ èkatarèma'a bân Allah. Moghâ-moghâ èkatarèma'a bân Allah. Ngèrèng terakhir maca la ilaha illallah ghulâ bân biyân. Hadiahkan kepada para almarhum almarhumin, bângaseppo ghulâ bân biyân kabbhi, ghuru-ghuru kaulâ bân biyân kabbhi, bhuju'-bhuju' ghulâ bân biyân kabbhi. Moghâ-moghâ di alam barzah sana akan mendapatkan tambahan kebaikan dan akan mendapatkan maghfirah dari Allah. Amin ya rabbal. Laguna nèka. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Ngèrèng sareng. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Sadhâjâ sè hadir, moghâ-moghâ èpaghâmpang rejekkèna bân Allah. Ibadallah, rijalallah, aghitsuna li ajlillah, wa kunu aun asa nadha bi fadlillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha Muhammadur. Semua yang hadir, mudah-mudahan akan diselamatkan dari berbagai macam bencana. Virus corona, gempa tektonik, angin puting beliung, termasuk juga ombak tsunami. Allah yang menyelamatkan kita semua. Wa ya aqtab, wa ya anjab, wa ya sadat, wa ya ahbab, wa antum ya ulil albab, ta'alau wansuru lillah. Sareng, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Moghâ-moghâ è dhunnya apolong, neng akhèrat daripada èpapolong neng sowarghâna Allah. Sanajjhân abâ' mellèr, rajâ dhusa, rampok, malèng, bhâjingan sakalè, mudah-mudahan di ujung kematian kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè husnul khotimah, akan diampuni sebelum mati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng angka' tanang. Ya Allah biha, Ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa bi syafaati Rasulillah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Sayyidil awwalin wal akhirin, wa sallim, radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam, fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, selamatkan semua yang hadir pada malam ini, ya Allah. Selamatkan dari berbagai macam bencana, ya Allah. Dari virus corona, dari ombak tsunami, dari angin puting beliung, gempa tektonik, semuanya, ya Allah. Engkaulah yang Maha Menyelamatkan segalanya. Ya alima ma fis sudur, akhrijna minaz zulumati ilan nur. Ya Allah, Engkaulah yang Maha Mengetahui segalanya, ya Allah. Yang hadir malam ini tidak sedikit mereka yang punya kesusahan, ya Allah. Sompek karena ekonomi, sompek karena utang piutang, tanè ta' hasil, dhâghâng ta' ghârus, ya Allah, ta' lancar. Keinginan yang tidak terkabul-kabul, ya Allah. Terro dâpa' ka Mekkah Madinah, abdhi dhâlem, Ghustè. Sujud rukuk bân arè abdhi ngemmès dâ' remma abdhi dâpa' ka makbarah Rasulullah, ya Allah. Sakè' jhughân ta' bârâs-bârâs. Malam ini dengan barokahnya Rajab, dengan barokahnya bulan Rajab yang dimuliakan oleh-Mu, ya Allah. Dengan pengajian malam ini, abdhi dhâlem ngemmès ka ajunan, ya Allah. Sè sompek moghâ-moghâ èpajembhâr bân Allah. Sè rajâ otang moghâ-moghâ èparèngana lunas. Moghâ-moghâ barokah sadhâjâ keluargana. Keinginan yang tidak terkabul berbentuk haji dan umroh, moghâ-moghâ èkabhullaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas sami'ul alim. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma ya muqallibal qulub. Allahumma ya muqallibal qulub. Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qulubana ala dinika wa imanik. Allahumma akhir kalamana bi qauli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya Allah, akhiri perkataan kehidupan kami, ya Allah. Pungkasèn odi'in bhâdhân kaulâ è dhunnya, Ghustè, dengan ucapan la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Yakin bahwa Allah adalah Tuhan kami, yakin bahwa Nabi Muhammad adalah Nabi kami. Rabbana taqabbal du'aana innaka antas samiul alim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Bi hurmatil Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfir li. Amin. Saka'ènto bisaos, hadanallahu wa iyyakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.